Hello good people, welcome back again. Ni boy wenyu hapa Ben. Alafu tulisema kuna vitu tatu ufai kuonea aibu: God, family na mboka unapiga. Unaona hiyo hasa unapiga hata iko kidogo aje, as long as inalipa food kwa table, as long as inalipa bills, wewe ifanye tu, ifanye na pride, ifanye na furaha. Hata waseme nini, siku zote maneno yao haiwezi lipa bills. Ukizao hazitawahi kulipia bills. Okay, so hiyo kazi unapiga ipige poa, ifanye chuko na furaha. Hata nikwambia kuna kitu poa kama familia yako ikiwa na furaha, na support. Hakuna baraka inakuanga poa kama familia yako kukuombea kila siku. Hakuna kitu poa kama familia yako yani kukuombea kila siku. Unaona hiyo mboka unapiga, hata ikuwe ndogo aje, hata ikuwe chafu aje, as long as ni mboka legit, as long as ni kazi legit na inalipa bill, wewe ifanye tu, ifanye tu. Unajua kuna siku katafunguka, kuna siku utaishi maisha ulikuwa unataka, but for now as kwa mfano kama mimi, hakuna kitu inanifurahishanga kama mkoro kupiga simu, hey kijana wangu, hebu tuko hivi na hivi na hivi bana, piga support. Alafu najipata kuna hiyo uwezo wa kuya kuwasaidia. Mbona mboka watu wanaona ni kidogo, inaleta furaha kwa familia yako sana. Wewe ifanye, wewe ipige siku zote, na siku zote mweke Mungu mbele. Juu bila yeye hatungekuwa place tumefika sasa. Bila yeye hatungekuwa na mboka tumepiga sasa. Mungu ako na sababu yake kwa nini amekupea hiyo kazi. Mungu ako na riziki zake kwa nini amekupea hiyo kazi. Kuna watu wanalia huko nje wana kazi, kuna watu wanalia huko nje wapate tu hata hiyo kidogo yenye unatamani but hawajapata. So nakwambia, heshimu mboka yako, heshimu kazi yako kila siku yenye unafanya, na uombe God sana afungulie milango ili familia yako ikuwe na furaha milele. Tufanye kazi kufurahisha watu. Tunafanya kazi tukijua kwenye tumetoka, tunafanya kazi kusaidia familia zetu, tunafanya kazi ili tuko na majukumu mengi sana. That's why we tupata places unnecessary, party unnecessary. Sisi furaha yetu ni kuona familia zetu ziko happy. Furaha yetu ni kuona watu wanatutegemea hawapati shida. Tunajua kuna siku kutafunguka na tutaweka maisha wanatizama, maisha wanatamani. Big up sana kwa masla wote.